Abarundi ya boda boda korwa ase stage chonsi ime sub-county ya Masaba North nigo baba kumirana eliokonyora amaige eliobuna babwenete gokora obukoreri bwabo chinga kichi Burundi ya bwabo murubiro yo nigo bagokwariganirwa bene n'umuteneneri obo Dominic Babu oyo bagakobolia abarundi ba boda boda kwanike bunamba bwate chimbwa chindungi oigo nigo abagakwerera emirubiro babikire bosibwo bocholi. Honestly. Yes. Omwana keranga kura, omwana yake kwa shilingi 100. 500. Omwana arakana. Akereke yako bendo, bwana uko kama kumsemi. Ababande boda boda abandi bakoyika bakoriye. Bakoringi bakora. Bagotiya. N'abana potapota tutware tagiria twebukana n'ebitebike n'ebigo bibuca asengejo ya chata test violence esegi kurwarari kurunyumba yato komanya ko kibyo mu bisi ndibwana ingayure nae Mulande ngamere wocha sana ilikuwa ngumu sana. You could take a whole year looking after ready. Ni vigumu. Siku hizi wanatafuta wanaume. Kwa hivyo tunataka ile mapato muyatumie vizuri ndio ya improve your lives. Ama ni aje? There point there. Chinga kiechio boigo nigo omuwaziri bobosombi ime county ya Nyamira Jones Omwenga abakagwikirana ase omurobilo yo na boigo kobolia abarundi ba boda boda kweneke bunangwa kana bali ebango gokwana nigo eneke bunanigo ebange yo erabeke gwikirania amagendero ime county ya Nyamira ane asubwaga chibwe chipara na ase abarundi ba boda boda bakwigama chinga kiechio boigo nigo aenekia okobwaterana na barundi aba boda boda chinga kicho bokoreri bwabo asaini kemna nachiko bakagotwara na barabo ebikaro irinde kumanya emichando bagwetera chinga kicho Burundi bwabo. The national government jiluisa kitu aja simole kitu dikiro moto bangonge tuwa tare ne kai wana una tibese kirosi number 1 kirosi kibara kaya kwa kibara no mungu tipigi agere mu bisa namba ya kabiri kirosi chishedi nakora simole chishedi gaje no mungu kora kaya tuli na Gusii muri gutumono muhigama ende tukateba tuomera na igatwa kwana mwateba nke tongero gitu demete anna mo banyorana ki ali echoteyo no toilet because kole gari kwa etana neli duko yabo takasi kole nde ya jako kwa kole tukateba byose ntwigwa na kende muraro na ki kwake priority nkaraba chama nibe god baganchana ndo watu boko na mutoko